Amashishini amancinci anyanzeleke ukuba atshintshe indlela asebenza ngayo ukuze agcine imisebenzi. Usomashishini waseSaldanha eNtshona Koloni uxoze mphini wumbi ukuze kukhule ishishini lakhe. Le dolophu yaseSaldanha yaziwa kakhulu ngecandelo layo lezokhenketho. Inkampani encinci Saldanha Clothing eyasungulwa ngo-2015 yabona ithuba lokuvelisa impahla kwaye elishishini likhule ngokukhula kule minyaka. Ukuqala kwale nkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo elishishini lixoze mphini wumbi lathatha isigqibo sokuba livelise iimask ezi-1500 yokutsho kwezingama-2,000. Abasebenzi kuye kwafuneka baqeqeshwe kwakhona kutshintshwe nendlela yokusebenza. Saldanha Clothing itself employs 28 dedicated staff, all from the Saldanha Bay area. Our masks have gone to various pharmacies around the country. We're busy with isolation gowns at the moment, also for clients. We have been exporting to countries up Africa, such as Malawi. Banethemba lokunyusa inani leemask abazivelisayo ukuze abasebenzi belishishini bangaphelelwa imisebenzi, nanjengoko kukumiswa ngxi kwentshukumo kunyuse nenani lentswelangqesho kule ngingqi. Ndingatsho ukuthi ndincede kakhulu kwixesha elinzima le-coronavirus ukuze ndikwazi ukubeka ukutya etafileni for mna nomndeni wam. Amanye amashishini kule ngingqi awanayo loo nyweba yokusebenza ngeli xesha, nanjengoko esalinde ukunyenyiswa nangakumbi kwale miqathango ye-lockdown ukuze avulwe.